Anya ti kuna iti Biblia maipanggep kadagiti anak. Proverbs chapter 22 verse 6. Irwam mo ti ubing iti umno adalan, ket uray inton lumakayan dinanto panawan. Proverbs chapter 1 verse 8 to 9. Anak ko, ipangag mo ti ibaga da amam ken inam kengka. Ti panursuro da pasayaaten na ti kababalin mo. Mayarig da iti napintas a turban wenno kwentas amang papintas iti langam. Psalm chapter 127 verse 3. Dagiti anak sagot ni Yahweh ida, bunga ken gunguna ti maysa nga ina. Matthew chapter 19 verse 14 to 15. Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak, kinuna ni Jesus. Diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti langit. Kat impatay na ti ima na kadakwada sa pimanaw. Proverbs chapter 17 verse 6. Ipannakkel dagiti lalakay dagiti apukoda kas iti panangipannakkel dagiti barito kadagiti ammada. Deuteronomy chapter 6 verse 6 to 7. Diyo lipaten dagitoy abilin nga ited ko kada kayo itanga aldaw. Isuruyo dagitoy kadagiti annakyo. Saritaan yo ida no adda kayo iti taengyo wenno adda kayo iti kalsada. No ingkay maturog ken bumangon kayo iti bigat. Colossians chapter 3 verse 20. Anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo. Padaytoy ti pakaragsakan ti Dios. Colossians chapter 3 verse 21. Amma, diyo pagsakiten tinakam dagiti annakyo tapno dida maupay. Third John chapter 1 verse 4. Awan sabali a makaited kanyak iti dakdakkel a ragsak. No di ti panakadamag ko nga agbibiyag dagiti anak ko iti kinapudno. Ephesians chapter 6 verse 1 to 4. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo. Tadaytoy ti maiparbeng nga aramiden yo. Dayawam da amam ken inam. Kuna ti umuna abilin a napakuyugan iti kari. Tapno aglakam ka iti aming nga imbag ket atidog ti biag mo ditoy daga. Da kay anaganak, di kay agsao wenno agaramid kadagiti banag a mamataod iti panagpungtot dagiti annakyo kada kayo. Padakkalen nyo ket di ida iti nakristyanuan at panakadisiplina ken pamagbaga. Matthew chapter 18 verse 1 to 3. Iti dayta a kanito, imasidag dagiti adalan ken ni Jesus ket sinaludsod da. Siya sinno ti kang runaan iti pagarian ti langit. Nangayab ni Jesus iti ubing. Pinatakder na iti sangwanan da ket kinunana. Laglagi pa niyo adi kay tumakasrek iti pagarian ti langit no di kay agbalbaliw ken agbalin akas kadagiti ubing. Siya sinuman nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing, isu ti kang runaan ti pagarian ti langit. Ket ti siya sinuman nga umawat iti maysa, kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak, siyak ti awaten na. Proverbs chapter 29 verse 17.
Disiplinaam ti anak mo alalaki kat mabalin mo to nga ipagpanakkel. Saan na kanto nga ikan iti pakaibabainam. Apo, agyaman kami iti si bibiyag asasaom, nga isulang iti makabalbaliw kada kami kan iti anak mi. Dawaten mi iti patuloy kadi nga panangkonviktar mo kadakwada. Babaan iti sasaom nga mangmangaganda, tapno patuloy nga mabaelanda nga agtulnog ken ka ken kada kami nga parientes da. Dagitoy tikid daw mi babaan iti nagan ni Jesus. Amen.